Marian dwi, a croeso i gael esgon Marian. Wel, heddiw, dwi wedi gorfod taflu bara. Achos roedd y bara wedi mynd yn hen. Roedd y bara wedi mynd yn hen. Felly, roedd rhaid i mi daflu'r bara. Roedd rhaid i mi daflu'r bara. A nes i feddwl, wrth fi fy hun, mae'n bechod mod i'n wastio'r bara. Mae'n bechod mod i'n wastio y bara. A nes i feddwl, wastio? Pam bo fi'n deud wastio? Achos y gair Cymraeg go iawn ydi gwastraffu. Ond, da ni'n deud yn amal, da ni'n deud wastio. Nes i wastio'r bara achos, wel, oedd o wedi mynd yn hen, wedi mynd yn galad, doedd o ddim yn neis i'w bwyta. Lle bechod, roedd rhaid i mi wastio'r bara. A wel, mae wastio yn dod o'r Saesneg to waste. A os da chi'n byw yng Nghymru, a os da chi'n byw mewn cymuned, os da chi'n byw mewn cymuned lle mae pobl yn siarad Cymraeg a Saesneg, wel, da chi'n mynd i glywed lot o bobl yn cymysgu y ddwy iaith. Da chi'n mynd i glywed pobl yn cymysgu y ddwy iaith. A da ni'n benthyg geiriau o'r iaith arall. Felly, yn Gymraeg, da ni'n benthyg geiriau o'r Saesneg. A yn amal iawn, ar ôl benthyg geiriau, mae'r geiriau newid. A maen nhw'n swnio fel geiriau Cymraeg. Ond, maen nhw'n dod o'r Saesneg. Fel wastio. A nes i ddechrau meddwl pa eiriau eraill da ni'n defnyddio yn Gymraeg sy'n dod go iawn o'r Saesneg. So nes i ddechrau meddwl pa eiriau eraill da ni'n defnyddio yn Gymraeg ond sy'n dod o'r Saesneg. Wel, o dop ym mhen, nes i feddwl am slo. Da ni'n deud slo fel slow, slow. So, mynd yn slo, dos yn slofach, mynd yn slo bach. Da ni'n licio deud hynna. Mynd yn slo bach, dos yn slo bach. Paid yn mynd rhy fast. Dos yn slo bach. So, slo a fast, da ni'n defnyddio, wel, dwi yn defnyddio yn amal yn Gymraeg. Wrth gwrs, y geiriau Cymraeg cywir ydy araf a cyflym. Ond mae'n normal iawn clywed Cymraeg a Saesneg wedi cymysgu. Be arall? Da ni'n deud watshad. A dwi'n siŵr os da chi'n byw mewn ardal Cymraeg a Saesneg, bod chi wedi clywed watshad. Da chi wedi clywed watshad? Watshad teledu? Watshad ffilm? Watshad y hun? Mae'n watshad yn dod o to watch. So, watshad teledu, watshad ffilm, ond hefyd, watshad y hun. Fel watch out. Be arall? Wel, mae pethau eraill fel dreifio. Mae pobl yn defnyddio dreifio yn eitha amal. Mae rhai pobl yn dweud iwsio. Wel, so mae dreifio yn dod o to drive, wrth gwrs. Iwsio. Dwi ddim yn defnyddio iwsio, ond da chi'n gallu clywed pobl yn defnyddio iwsio. Mae lot o'r geiriau yma. Da chi yn defnyddio y geiriau yma? Neu da chi wedi clywed rhywun yn defnyddio y geiriau yma? Un arall dwi wedi meddwl amdano fo ydy sbïo. Sbïo. Wel, mae sbïo chydig bach yn wahanol, achos bod sbïo yn dod o, wel, dwi'n cymryd bod sbïo yn dod o to spy yn Saesneg. Ond yn Gymraeg, sbïo ydy edrych. So, os ti efo plentyn neu rhywbeth, sbïa. Well, to look. Sbïa. Neu, gai, dwi'n gwybod. Sbïo ar ffilm. Ti eisiau sbïo ar ffilm? Rhywbeth fel yna. Wel, yn anffodus, nes i wastio fy mara pnawn 'ma. Be amdanoch chi? Pa eiriau da chi wedi glywed, neu pa eiriau da chi wedi weld, yda ni'n defnyddio yn Gymraeg sydd yn eiriau wedi cymysgu efo'r Saesneg.
Sgwennwch o dan y fideo, os da chi'n gallu meddwl am un. Neu cysylltwch. Iawn, hwyl am y tro!